imisebenzi yomusa kila ngikhona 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 imisebenzi yomusa. Okay mandingabisalitya ndibuyile bantu bakuthi. Right. Bendisaqhuba ke bantu benkosi nebali lam. Sindawoni konje. Imani ke ndikhawulezise xa ndidlala ingoma yegospel guys ndiyathatsheka ndikhawulezise ndibe emotional ndikhawulezise ndibe kumoya kube kuninzi kuye leya. Now funeka ndikhawuleze ndiphinde ndiyiqokelele ingqondo yam ndizama ukucinga into yoba bendindawoni ke ngokweli bali lam. Yes ndithi ke ibe iyathathwa ke guys imoto ngolo hlobo. Ndingulowo mna ohamba ngeekawusi andinampahla andinantoni uzikhona uthi ubuyovula icase kaloku. Okay enkosi zikhona ngondikhumbuza uthi omnye at police station amapolisa apholile baphola abantu bakaThixo andinabhongo labo. Yes but ke anyway yavulwa ke icase kuba ndandingena choice kwafuneka ndiyivulile icase ecaleni kwafuneka ndikwazi uba ndizawukwazi uclaima izinto zam eziclaimekayo kuloo meko ndithe mos mna bendingasayiphili impilo yokungabikwazi ukuba ndingabi nayo i-insurance because nje ndingulo mntu nje othandwa zizinto ezimbi zodwa ngelaa xesha. Yes ndithi ke guys into endiyenzileyo ke apha neebhetri zam ziflat kuyale yeyi kukuninzi. Right into endiyenzileyo uStephen ke guys wafika phana ke epolice station ezondilanda. Umfana wabantu ubuncedile ke ubomi bam undisebenzele ubhuti ndithe mos wayesisiquququ from day one ubhuti ukundimitha kwakhe. Ngomnye nje wathunyelwa ngubawo ngendlela esisimanga ebomini bam. Ndiyakhala ke ndingunyididi phana kulaa police station. uMilly noJabu baxakene nam abazinoma bandithini ngelo xesha nabo baphethwe yabo itrauma akho ndibitheni. So Stephen wadriver ke all the way from Bellville wayofika ke phana ke na kule ndawo sikuyo Emfuleni. Phana Emfuleni ke xa sigqibile ke uyivula le case finally ahambe ke uJabu simdrope ke endlini yakhe sihambe ke noMilly sobabini sayohamba ke sayolala phana kwaStephen. Guyzini kwasandihleli ndingakhali ndimbuza imibuzo uThixo banjani kwiimoto zonke uyandazi uba kudala ndiziqhuba imoto Thixo ndinazo nezikorokoro ndinazo nezinjani ubutheni uzongathathi kuzo uzothatha kanye kule ndithi mna bendiyithanda ngendlela esisimanga ngoba bekwakufezeka iphupha lam ndisemncinci elithi ndifuna imoto enkulu ndifuna imoto eneviri emqolo. Ngoku kumka kwayona ndithini ke ngoku? Ndithe mna imoto zam xa bendizithenga bendizithatha zonke ndizisenkonzweni ziyothandazelwa akho ndibitheni. Ndilibalisile mos ibali lam last week abantu abangalaziyo bayawulandela phaa kulo Thursday elo ndizoveza into yoba kwabuya kwafumaniseka khona nabantu abadala kwalapha kule nto yam kuthiwa bayakhalaza abantu abadala andibuleli. Ndikhe ndanyanzeleka ke ngoku ndihambe ndayowenza lo mbulelo kuthiwa uyafunwa. Nantso ngoku imoto iyathathwa futhi imoto isiwe enkonzweni ithandazelwe. Imoto ngoku ilantuzile imoto iyathathwa futhi nombulelo bekuthiwa mandiwenzile kufunwani kanti kum le nto ingaka ndingayaziyo uba ndizayichaza ndithi nam yintoni. Hayi ke bantu benkosi ndithe ndisuka apho ke ndisahamba ke so sivukile ke ngoku kwaStephen noMilly. Xa sivukayo intloko ishushu umntu akazazi noba uzawuqala ngaphi. Ndithi ke mna ke into esimasiyenzeni makakhe sihambeni siyeni phana sibuyele back esirefile kule ndawo imoto ethathwe kuyo. Ndifuna uba khona phaa kulaa ndawo ndiyipicturishe yonke le nto ngale ndlela ibisenzeka ngayo. So Stephen ke drove us guys wasisa phana kulaa ndawo ndithetha ngayo imoto ekwenzeke kuye lo mhlola. Sifike ke phana sibuze ebantwini ababonanga nto babazi ababafana bathatha imoto babengoyikeka abafana guys yayingodlibhili izinto ebezingakubulala ngoku but ke ndasinda ngelaa xesha ndicaphukela
kwa uThixo kwakhona ndiphinde ndaqala phantsi uThixo ukumcaphukela. Isizathu soba ndiphinde ndimcaphukele uThixo ayiyokuba ke nguthathwe imoto qha ndicaphukiswa yileyo uba ke ngoku ndiqhele ukuzibalela kubantu abazi-fast drivers endikwazi uyisusa imoto ishibilize fast. That day imoto ayizange inyakaze, brand new car, kwenzeke ntoni? So ndandingam-understand uThixo, ndimblamela loo nto. But xa kunamhlanje ndihleli apha ndithi thank you Lord ingazange imuve laa moto, because if laa moto yayimuvile, because iplani yam kaloku mna ndandithi ndizawudrayiva nditshayise lo uphambi kwam ndirhuqe nemoto yam. Ndandingasenasizi apho liphele lithe nya usizi ndiqoma ndizamkhwela lo mfana ngale moto ndimbetha bezipisi ndimke yes ndibaleke nemoto yam. But ke uThixo wayibona kwangelo xesha uba ukwenzakala ukuza kwehla phana, because kaloku ndizawukhwela lo mfana ngale moto yam, lo usecaleni kweli cala uzayihlaba igani iphelele, lo usemqolo uzayiqhushumbisa igani, lo kweli cala naye uzayiqhushumbisa igani. So ndandingazosurviva either way, ndandingazolenza ixesha uba ndiyojika nditsho ekoneni bengandifumenanga ngezaa gani. So ngena ndifile guys ndingekho ke ngoku apha phambi kwenu kwakhona, but uThixo ke indlela yokundiseyiva wathulisa laa moto. So xa ndiyibuka ke ngoku namhlanje ndibuka kwicala elipositive, ndiye kulila uba wawutheni Thixo imoto uzungayisusi. Yes, yahamba ke guys ilantuzana. So sabuza phana akho mntu uyaziyo uba aba bantu bathathe le moto yam ngubani, akho ndibitheni. Ndibuyele ke ngoku phana kumfundisi, umfundisi mosebethe uyabaza abantu. Ndibuze kuye, mfundisi ithini into? Kawuchaze kaloku uba ndihantsi imoto ndimkelwe yimoto kuzawuthwani ngoku? Uyalazi ke niyalazi guys ke ibali lasemapoliseni xa uhijackelwe imoto okanye whatever case, amapolisa guys ayalithatha ixesha lawo, ayapholelwa amapolisa, kodwa umntu usengxakini. Ndiya-understanda umsebenzi abadila nawo uhectic kakhulu, but sometimes okay, akho nto ke masidlule apho. Ndithi mna ke guys umfundisi wakhona wathi no, ndiyayazi imoto. What no ndithi ndikubuzele khona abafana endibaziyo, ndiqonda uba ecaleni ndinako nokukuquestiona kuba ngumfundisi otheni lo waze abantu abenza izinto ezingacacanga. But then again ke umntu akazalwanga engumfundisi, bebazi abantu before abe ngumfundisi, and ke akazobashiya ngoba ke ngoku yena sengumfundisi. So ndayi-understanda ke ngolo hlobo. Ndithe mos mna kule yadi yalo mzi yayindlela yadi yalaa mzi ngendlela esisimanga. Kwakukhona phana izinja ezinkulu, wawungekho ungene phana kulaa mzi. Kwakukhona imoto ezigcweleyo phana kulaa yadi ngoba lo mna ndithi sasesingabahlobo, so ndandikwazi ungena, ndandingena phaa eyadini yakhe. So kwakugcwele imoto phana kulaa yadi yakhe. Athi xa ezichaza ke ezaa moto zazigcwele kulaa yadi yakhe, zimoto uyahayarishisa, unekhampani ye-hiring. Only to find out ke guys ezinye zezo moto zimoto zabantu ezi zihayijekhwayo, ziyathathwa zisiwe phana kulaa mzi wakhe ziyokwenziwa loo nto yenziwayo kugqitywe ngazo phana. Ke xa sendiliva ibali ekugqibeleni kwayo yonke le nto yandehlelayo, ndandingazi nto ke phofu at that time. So ndandibabona nje abafanana bamane befika phana kwakhe, kufike kube nee-meetings ezingacacanga phaa. Ngumfundisi mos lo ndithetha ngaye, ngecawe iyaduma inkonzo, akho ndibitheni. And abantu ababekhonza phaa kwelaa bandla lakhe babesuka, of course, iside abasuka koomakhayelitsha, koomaKreefontein njalo njalo, because phana i-East River yayisithi kuphela abantu abamnyama at the time. Sorry guys. So into eyenzekileyo ke ngoku umfundisi wabantu athi don't worry ndizayiphanda le moto ndizayifumana. Hayi indlu mos indlu yam andihlali kuyo, ndiyarentisa mos. So ndiyakhumbula sasihleli phaa phandle noSteven. uSteven ulapha ecanga kwam umntana abantu uyandikhapha kwezi zinto, noMili bahamba bobabini nam. Sorry guys, bahamba nam uMili noSteven. So into eyenzekileyo sihlala apha ecanga kwale ndlu yam, sisalindile apha ke umfundisi lolu phando lakhe alwenzayo. Abuye umfundisi esithi ke uyayifumana imoto. Xa ifumana imoto kuthiwa mandize no-10,000 guyzini abantu basemhlabeni. Mandize no-10,000 mna ndizonikwa imoto le yam. So uthatha imoto yam uphinde uexpecta mna uba ndiphinde ndibuye ndizoyibhatala imoto yam. Guys, sifike njani kwezi zinto? Uyayazi ke ngoku isizathu esibangela uba aba bantu babethi mandibhatale xa ndihlala phantsi ndiyidibanisa le nto inje. Le nto njengoba ndikhule le mpilo ndayikhulayo nje ifanana, ndahlala ndinentliziyo yokuthi ndifuna ukuvula i-organization yokunceda abantwana abasokolayo, ndibasezikolweni, ndibaphikaya njalo njalo. So bendine-organization ke egameni lam elithi Sinekhaya Community Development. Ndayirejista ke laa organization guys ngo-2011 ngoku ndisahlala phana ndayirejista phaa 2010 ya-aphruva phaa ngabo
11 yafika i-certificate sam sendise-Cape Town kodwa and then ecaleni ndandinebhizinesi endiyirejistile egameni lam noMusa. Laa bhizinesi ngelaa xesha ndixakwe uba andikwazi ufumana msebenzi, ndiyafunda, ndiyathini, so ndandiqamba mandivule ibhizinesi, mhlawumbi ndizawukwazi ukwenza something. Ingqondo yam mos ihleli nje ithe qwa, ndi-creative ukufa apha upstairs. So ndacinga uba so mandendenze loo nto. So aba bantu ke ngoku into yoba bafunele mali, bona babone ezaa documents, andithi they went through all my documents, babona ndine-organization egameni lam, babona ndine-company egameni lam, not knowing into yoba ezi zinto leza companies zikhona nje azenzi mali, zazikhona nje ngegama, right? So ekujongeni kwabo ezi documents ecaleni, ndingulona mos mna usando-renovator indlu, ndifumene i-second bond e-Standard Bank, ndingulona mos mna usandotshintsha imoto Ford Figo ndathatha i-EcoSport. So already i-mindset kamfundisi wakhona inemali eninzi le ntombazana. So that's why ke guys I was hijacked, because i-mindset yabo yayikuthi sizawuthatha le moto siphinde sifuna la 10,000, so kwenziwe i-quick cash ke ngam kanjalo. Ndinixelela ngabantu basemhlabeni, masidluleni apho. Ndabhoka ke ngoku mna uba no, andizokwazi ubhatala u-10,000. Bayithathe kum imoto futhi funa ndiphinde ndiyibhatale before ibuye, ndathi andiyenzi leyo. Bathi ke so xa ungayibhatali ke imoto siyayithengisa ke. Ndathi if wena ndakhumbula ndathi yenzani ngokubona kwena, I remember ndawa phantsi ndathi Thixo, uba yintando yakho leyo makube njalo ke. Ngelaa xesha intliziyo guys ingathi yahluntzulwa ngaphakathi, akubuhlungu. And ke ngoku andikakamazi umfundisi uba uyiphathe yale nto. Ndazi mna umfundisi oluncedo ebomini bam right now ondifumanele abantu abazawukwazi undinceda imoto yam ibuye, kanti naye ukulaa list yoba kubonwa indlela yokwenza i-quick cash apha. Ndandiyilo bethunana mani guys, ndizoyibamba ngesandla, ikho into endizoyenza because kufuneka ndiyigqibele nto endiyenzayo. Xa ndibambele kancinci ndizafuna ndiyibambe ngesandla. Okay, ndithi ke guys, so into eyenzekileyo ke apha ndalantuza izawundithethisa kakubi ke le nto ndiyenzayo ngoku. Mna ndizama ukwenza iplan uba ikwazi uzihlalela. Ndiyazi ke nawe le plan yam izawupopa na, iyalala. Okay, sorry guys, ndinike iminute ndizama usota le nto ihlale ngendlela because andifuna uyibamba izandixakekisa. Okay, hleli mani ke ndilungise iloko yam, iyawa mntakaba. Okay, ndithi ke bantu benkosi, into eyenzekileyo ke ndathini nje, ndabe ndiqonda uba okay, umfundisi wabantu uzamile by all means into yoba makayifumane ke imoto yam. Imoto ayifumaneki, ndiyayincama le moto mna. Ndabe ndiqonda uba okay, ile nto i-insurance yam ke guys yalaa moto, uba so ndizawubhatala xa ndibhatala i-insurance, i-insurance yam into excess yalaa moto yayizawuba yayaba 9.5, so 500 lo i-difference. So ndaqonda mane ndiyobhatala ndibhatala i-insurance bandinike enye imoto kuphele uchuku, because i-difference aba yi-500. So aba bantu baqhubeke bazithathele le moto benze le nto yabo bayifunayo. Yena uThixo makabone uba makenze ntoni. So ndatsho ke ngalaa mini mna ndithe mos xa ndimncama uThixo, xa ndizamile ngendlela zam ndathandaza ndathini kuthuleke, ndivele ndithi bona ukuba mawenze njani, because alo ndidikiwe kube ndisendicingana nento endingayiboni uba kuyiwa kweliphi icala. Right-ini ke guys, ndisajonge leyo kuhlale article umfundisi, no ndizabacenga bakunike imoto. Ndithi mna ke is fine, mabayithathe imoto bandinike at least iimpahla zam ezingaphakathi, because at that time guys ndandiphelele kwiimpahla ezi zazisesiqweni. I remember ndandinxibe ilantuzana izilippers endandizithathe phaa kwaSteven. Ndandinezilippers endandishiye kwaSteven, iimpahla zonke zimkile. Umntanam impahla uMusa wasenda uba enazo ezinye iimpahla ezazikuye because wayekwi-holiday. Ndiyakhumbula wayephaa kutatakhe i-holiday elaa xesha. Umusa iincwadi zakhe zonke umntanam zimkile, umkelwe nazi-uniform yonke laa nto, akanalutho. Mna ngapha andinayo nenjani into ekuthiwa idocument egameni lam, wena ID, wena passport, bandishiye ndinjalo nje. Yes, ecaleni ke ngoku namakhadi yonke into iphana kubo. So into efuneka ndiyenzile ke ngoku ebhanki ndibacele bandiblokhele nje amakhadi wam.
So andikwazi uaccessa imali yam ke ngoku yonke into kwifriziwe, andikwazi ukwenza nix. Yes, so ndiyiphilile loo mpilo guys ngenxa yomntu wasemhlabeni. Umntu wasemhlabeni uyakwazi ukumhlukumeza omnye umntu guys. Ingathi sizalwa zizinja, indlela esiphathana kabuhlungu ngayo, nezinja noko zibuye zikhathalelane, hayi indlela abantu abenza ngayo. Masidluleni ke guys. So lo mfundisi ke ngokuthe xa endibhokela sorry athi ke no, xa ndithi mna no mabayithathe imoto uba bafuna ukwenza njalo, ndizawuhamba mna ndiyofuna enye imoto phaa kwi-inshorensi yam kuphela uchuku. And xa ndibeka laa kholi kwahlaleka umzuzwana, athi ke no bathi bayeza bafuna unegotiate. Ndiyabuza kunegotiatwa ntoni na guys ngemoto yam? Can they at least give me iimpahla zam nee-documents zam, bathathe le moto xa cabe iproblem apha yile moto? Andifumani nobibenye guys. Ndithe ndisajonge leyo ecaleni imoto niyayikhumbula uba ndithe imoto iripotiwe police station as stolen. Ecaleni ndiyathreatenishwa guys uba siza kubulala uzokhe nje ufonela amapolisa utsho bathi nasiya kufowunela guyzini. And niwazi amapolisa ase-South Africa akho kwanto abazawuyenza, come to think of it, uzawudutyulwa uba funeka udutyulwe kuphele ngawe. After lo mthandazo wam ndathi ke bona Thixo uba makuvele kwenzeke intando yakho noba kwenziwe njani, andisenandaba. Kaphinde kwangena ke ikholi kwathiwa hamba ulanda imoto yakho endaweni enjanjani. Guyzini ndayoyilanda imoto yam kuloo ndawo kwakuthiwa ndiyoyilanda kuyo. Ndandingena kwizitrato zaphaa eside B, yabona phaa eside B ndityhoroba phana kwezaa ndlela zingenazo nezitrato, ndandingena phana. Guys ndihamba noSteven elapha ecangukwam umntanabantu endincedisa ngoba ubutyobo ndandiphantsi kwabo. Phofu ndiya kubantu ebendibabonile uba ubuso babo boyikeka, ingathi baza kutya bakugqibe ngoku. Izikoli zakuloo Khayelitsha zirongo ukufa, ezazimbeke igani eziyi-4 entlokweni eziyi-1 entlokweni eyi-1. Who does that to emfazini guys? Ubuntu bayaphi? Izikoli zaseKhayelitsha guys, buye not just ezaseKhayelitsha, kwiindawo zonke ezikhona eSouth Africa. Kwenzeke ntoni kubuntu? Why would a person athathe amadoda amayi-4 alwa nomfazi oyi-1 umntana? Because ndandimncinci ke ngela bendisemncinci kunini khona nje ngo-2017 ngelaa xesha, no 2018 phaa ekuqaleni ndiyacinga. So sentsho uba noba bendimdala, isibindi sendoda ithatha igani ibeke emfazini icutha imoto yayo, because bebenondiqhabana ngempama okanye banditsale banjule phaa phantsi because bendingazobabetha mos amadoda ayi-4 onke bendizawaqala ngaphi. So xa ndijongile kwakungekho need uba mawude bandikhuphele igani. But ke guys I went through all of that, itrauma engako abandishiya nayo. Ndinixelela ke ngokuba mna ke ndisihambe ke noSteven siyokhangela le moto, kuthiwe nantsi imoto nantsi. Guyzini xa sifika imoto akho nenjani, akho nephepha phakathi, imoto ibigcwele thiqu. Hayibo, iviri eli langasemva niyayibona mos ecosport inala khava yayo phaa ebheki, kwakungasekho kwaloo khava guys, bayibethe phantsi sebeyithengisile. Xa ndivula imoto phakathi, imoto guys akukho nephepha phantsi. I-steering salaa moto, i-brand new car guys, i-steering sayo sasonyusiwe kugixigixana nje apha ngaphantsi. Andazi noba kwakukhangelwa i-tracker okanye kwakusenziwa ntoni, but kwakuhlikihliki nje. Ndithetha nge-brand new car mna. Iphupha lam balibetha phantsi abafana baseKhayelitsha okanye loo ndawo babesuka kuyo. Izikoli indlela abasiphilisa kabuhlungu ngayo. Sisebenza nzima thina, sisebenzela bona. Uthi uMaito, sisi zibuhlungu mani ntombi izitori zakho. Zibuhlungu kufa mntase, but ke xa zigqibelisa uzawuva wena kumna ndiyayisuka. uThixo wayendidudula kuloo South Africa engandifuni apho ngesizathu. Namhlanje ndiyasibona isizathu because ilife yam iyaflowa kweli lizwe. Into endingachazela yona zibuhlungu mntasekhaya, but akusenani ngoku. Sendithethela uThixo le program ebefuna ndikhuphe kahle yonke le nto. Kuhila bahilayo because bayahila ke shem abantu zezi zitori zam. Nam bendingayazi uba kanti ndonakele kahle ngaphakathi. Uthini uZone, you've been through a lot. I've been through a lot Zone, but ke sibonga uThixo ke kuzo zonke because here I am phambi kwenu ndiyakwazi uthetha namhlanje. Yes, kwi-trauma endisuka kuzo. So ndiyabacela ke again abantu bakuthi le nto bayenzayo ibuhlungu ebantwini babantu abasebenza kanzima bezisebenzela nzima izinto zabo bona bafike ngothatha. Ibuhlungu guys, ayikho nto. And it's not about immaterial only, it's about the damage oyishiya emntwini after uthathile zonke ezi zinto. Uthi nobuli ndingxamele i-happy ending, sana kusekude kuloo happy ending usezawulinda nono kuzawufuneka undilandele qha wena ungaphoswa zezi zitori zam because zisezawukhipha ziyalandela ezinye iindaba. Hayi yes.
Hayi ke guyzini, uthini ndinqamele bani omnye usibosh uthi wathini umfundisi Diye. Kaloku ndisachaza guys uba imoto kaloku ndiyoyithatha ngoku, nantsi imoto ndiyifumene, imoto i-empty. Ndibuza ke ngoku mfundisi ziphi iimpahla zam kwaba bantu bakho, buza aba bantu ziphi iimpahla zam. Umfundisi uthi heyi nawe, so wandijikela guys umfundisi wakhawulezisa, nawe sakube ubuza into eninzi, anti imoto uyifumene ngoku ufuna ntoni. Heyi wanditshintsha umfundisi guys, hayibo what happened to my brother, because kaloku mna ndandimbona njengobrother wam. Wanditshintsha umfana, wandikhawulezisa. Ngumfundisi lo ndithetha ngayo. Nawe stop asking izinto ezininzi. Ndibuza iifowuni guys, ii-documents zam. Uthi noAthi uthi ibuhlungu sisi, they took our car esasisebenzisa for i-business. Yho akunzima ngoku guys. Athi umfundisi wakhona, stop asking too many questions because abafana baza kubulala aba uba awuva, because uyifumene ngoku imoto ngoku intoni. Heyi anditshintshe guys fast. Ndiqonda hayibo sifike njani apha, sekutheni ngoku sakhawuleza sangathi sisi-enemies, senze njani. Abethu Stephen naye ndicenga, heyi ndiyakucela sona sami incame le nto yezi zampahla nentoni, you can always buy yourself ezinye iimpahla. Kum ke ngoku yayingasezompahla qha guys neefowuni, yayizii-documents zam. Ndizoqala ngaphi? Kuyofuneka ndiyokwenza ooma-passport, ooma-ID, zize-certificate sam segraduation yam, andina-certificate, andinantoni guys. Kububutyobo nje, kububutyobo, ndiluze yonke into kwakhona kanjalo nje. Ndizoqala ngaphi uaplayela zonke izinto from scratch. Ndathini, ndayithatha ke imoto yam guys, ndayithatha ndayibuyisela e-police station, because ndithi kusafuneka kuyotshekwa imoto. Abo bafana indlela ababesimati ngayo, baklina nezo fingerprints zabo. So umfundisi ngapha uthe mandivale lo mlomo uba yena ebekhona endincedisa kule nto, because ekugqibeleni ndizawufa. Kwafuneka ndivale umlomo wam ke guys, ndibuyisele imoto e-police station, ibe iyaphela indaba yam kanjalo, noba kuzawufuneka kuthethwe kulungiswe ntoni njani. Wazidistance umfundisi kum, wakhawulezisa. So i-trauma ke guys iqalile ke ngelaa xesha. Andikho traumatized kanje, andifuni noyibona into ohlala kwi-steering. uStephen had to drive me up and down guys. Xa ndifika ngasezirobhotsini, yabona xa ndibona into enomfana phakathi ozayo, ndandivele nditante, ndingcangcazele, ndisheke yonke indawo. Ii-depression abasifakela zona ke nezinto abazenza zona ezibuhlungu abantu basemhlabeni. Uzokiswa uthi yho. Mamelani ke guys, umfundisi ndithe usekwasaa strato sam, ndinethemba everyday guys. Ithemba kaloku mna ndithe ndingulo uhleli nje unethemba, ndingulo unefaith ephezulu. Everyday ndiyanethemba uba uThixo ayuzakwenza iplani aba bantu bazibuyise izinto zam. Zange zabuya izinto, ndafumana qha imoto empty. Kwafuneka ndiqale phantsi ndiyothenga ezinye izinto. Ndingulo wayejikeleza ke unezimpahla ziyi-1 esiqwini. Stephen kufuneka ayondiqala phantsi ayondithengela ezinye iimpahla, umntana abantu. Ndile nto ndithi ke uThixo uyakwazi uthumela abantu ngexesha elirayithi, because kaloku ngelaa xesha ndandingazoba nabani, because kaloku ngoku ifemeli yam yile nayo nje nayo ekungabonakali uba lithini ibali layo. Baba supportive ke, kodwa ke okolaa mzuzwana shem bazama mandingabasoso ndibanzani bagalela amanzi amdaka. Basebenza bandinceda ke elaa xesha. I remember cousin wam uMpeshi ke bethunana noanti lo wam bendithethe ngaye uba sakhe saxabana, isimane siqabana, siphantsi sikhalalane, ndiphinde iBhayibhile inditsale indikhumbuze ngoxolo, ndiphinde ndixole, ndiphinde ndithathise. Babekhona ke shem nabo bencedisa elaa xesha. Sorry guys. So kwafuneka ke ndiyagula ke ngoku guys, ndandiyinto ezitsala neenwele, ndizixhwitha iinwele. Idepression iphezulu idepression. Uba ndiphoxwa ngumntu ebendimthembe kangaka. Out of all people umfundisi. Sifike njani apha guys? Out of all people umfundisi. Ndathi xa ndimamela ke ndiyathanda ke mos mna ukwenza ii-research zam ngabantu. Nomili ke umili wayekhona naye iphathi yale nto. So xa sihambe sifuna ufumana ke ngoku ithini into yalo mfundisi, because lo mfundisi wafika ekugqibeleni kule EST refile sizihlalela aphana, kungekho mntu omnyama phaa, kanti ufika uzawusenzela amahololo. So uthini ama-subs didn't offer counselling. Lutho mntana enkosi, there was no counselling, nothing. Sathi sisuka ecaleni nikhumbule uba ndithe mna ndithreatenishwe ngokufa. Akho nenye into efuneka ndibe ndiyayithetha kwezi zinto ndizithethayo. Njengoba ndiyazithetha ke namhlanje andina-choice, ngoba umoya oyingcwele ufuna ndikhulule zonke ezi zinto ndizibambileyo apha entliziyweni yam. Kuphila abaphilayo, abanye barelate kule nto ndiyithethayo, ubomi buqhubeka, abantu balile xa kufuneka belilile. Sikhulule iintliziyo nje, ubomi bukwazi ukuqhubeka, because ecaleni xa sithi nje sihleli sibambe izinto ezintliziyweni zethu, kufumaniseka into yoba
izinto zakho ziyakwazi ukubambeka because ubamba amagquba, awukuthethanga ngezi zinto because you were never given i-chance or i-opportunity yoba mawuthethe ngendlela ofila ngayo okanye abantu indlela abakwenze ngayo. So uthixo ke le vision ayiveze apha uvula loo platform ke ngoba abantu mabanikwe i-chance bathethe ngezilonda zabo ezikhozwe ngabanye babantu. Masidluleni guys, ndithi ke ndagula ke ndiyiloo ntombi eziqhwitha inwele kusiya le ngathi ndiligeza guys. And kwanyanzeleka ndisuke kwagqirha, ugqirha wasubscriber i-medication phana ye-depression. Kwafuneka ndiyeke emsebenzini ndayisiwa nakoma-psychiatrist. Yeyi kwakukuninzi guys, kwafuneka ndibhukhwe off emsebenzini full 3 months because i-state endandikuso sasirongo kakhulu, ndingakwazi ukudrayiva, ndingakwazi nokuthi umsebenzi we-social worker mos niyawazi uba sihambe siyokwenza thina home visit. Zayenza njani i-home visit ndi-traumatized ngelaa xesha ndandisebenza kwelaa cala loma-retreat, i-retreat zonke la macala yoyikeka mos no-Grassy Park. Ndizahamba ndiye phana kukhala kuqhuma igani mos oko phana. Mna ndandivele ndiduduzele nje ngowubona nje umuntu ongumfana ongathi akacacanga, ndandivele ndiduduzele fast. So kwafuneka ndibhukhwe off ke guys, ndihlale endlini. uSteven ke ngoku uyasebenza ngapha. uSteven umfana wabantu guys, had to take i-leave uSteven andinase. Ndandingumntana omncinci ngomzuzu uSteven laa mfana wabusebenzela ubomi bam. Ndiyayisela ke le medication ebusuku phaa guys, ndandiyisela laa medication uthi nena they don't sana, instead you get scam calls ezithi zibone imoto yakho faka imali ngoku. Wow, hayi inene. Sifike njani guys apha? Kuzawude kuthiweni nini? Bazawude bathini abantu? Bayafa, bayaphela abantu kwezakhaya elitsha, babulawa zezi zikolo ezingenantliziyo. Uthi uSiboshi yodiye akusebuhlungu. Siboshi kubuhlungu mntakwethu, but ke sesilapha. Siyambonga uThixo esidlulisile kwezi zinto. Namhlanje ndikwazi uma phambi kwenu ndinibalisele izitori zam endingazange ndakwazi ukuthetha ngazo, izilonda zam ezinkulu. Yes, ndithi ke guys ndigule ke, so nditye le medication i-strong ke medication yakhona because lo ndithe mna ndingulo muntu ungaguliyo mase. So if ndiyanika medication funeka ugqirha aqiniseke uba undinika igqala le medication ukuze isebenze. Yayiliqala le medication yamfana. Ndandiyisela la medication phaa ebusuku, ndandiyisela within 2 minutes ndandisendinje. uSteven ke kuzawufuneka andiqokelele guys, andiqokelele uSteven. Sometimes uba ndifuneka ndithi uba nditye ndihlele esitulweni usengxakini, kuzawufuneka anze iplan uba funeka ndiqokelela ndifunqulayo ndibeke ebhedini. So kwasesibona ke ngokuba uplan apha undlela lula, funeka ndiyitye sendisebhedini already le medication because ndiyamsokolisa umntana abantu. Ubomi kufuneka ndiyityele ebhedini. So ze ndithi ndiyoba ndisenza le nto ndandiyenza ndibe ngathi ndiligeza guys, ndibe sendisebhedini ndayitya ndaqhuba ke ne-medication guys. Waphela ke u-3 months ngelaa xesha. So before siyofika ku-3 months, so bagqibile ke phana ke mapolisa ukuzenza ezi zinto zabo zokutshekha eza fingerprints zokunuka, ii-fingerprints abangazange bazibone because laba bafana baziklina eza fingerprints zazi kulaa moto. So babedlala ngexesha. Yes, ndithi ke guyzini kwafuneka kwathiwa imoto igqityiwe, akho nto abayibonileyo, abafumani nto as per usual, akho nto ibitheni. Kwafuneka ke ndiyoyilanda imoto yam guys. Ndandingafuni ukuyibona laa moto, i-trauma already. Ndathi xa ndithi ndiyafika phambi kwayo jonga ndayipicturisha yonke laa nto yabuya phantsi, ndaqala phantsi ndandiduduzela ingathi bafikile aba bafana kwakhona baqalile nezigani zabo bayazibeka kwakhona entlokweni yam, eziyi-4 emfazini igani omncinci ongakangam. Ndandiwesi ke ngelaa xesha, sendingumntu oqinileyo nakungoku. Ndithi ke guys into eyenzekileyo phana, uSteven ke xa kufuneka kusiwe endaweni kwafuneka umfana abantu andehlise endinyusa endidrayiva because mna imoto ndandiyoyika. Ngoku siyolanda laa moto ndathi mna andifune kwalaa moto, asoze ndiyikhwele, andiyifuni. uFord makathathe imoto yabo, mamane bandinike enye ikhala okungcono, andiyifuni. So uFord ke bathi no mandingawari, bazawuthumela udrayiva ayoyilanda ngokwakhe imoto phaa kulaa ndawo ndandikuyo phana kulaa ndawo yasemapoliseni. So kwafika ke kwafika umfana ngaloo mini sihambile ke noSteven siyolanda le moto. Ndabe ndithi andisoza ndiyikhwela, ndifuna uhlala kuyo laa moto, andicingi itrauma abandishiya nabo abafana. Uthi igama lakho ke sana linzima ndizolibiza because andifuna ulibiza kakubi. Ayikho indawo ekhohlakele njengelaa Kapa sana, elaa Kapa. Hayi landibonisa iiflames mfana. Masidluleni ke.
ndathanda thini na. So kwathi gqike umfana lo wakwa-40 efikile phana caba kwangqubana izitya ke ngoku ogqibana ikomityi phaa. So umfana ofikileyo, so u-40 mos usebenzisana noMahindra. At the time ndandingayazi ke uba bayasebenzisana. So kwafika umfana phana ofika eqhuba le Mahindra u-7 seater. Yho, ingenkulu imoto. Ndanepicture ke nazi mani izinto endandizithanda kwasekuqalekeni. Ndavele ndafola in love nalaa moto immediately. And bese ndithi no, ndiyayithatha le, ndifuna le imoto, ndisafuna kwale EcoSport. Ndayitshintsha kanjalo ke guys imoto. Xa ndisithi yeyi andazi kubhidene kanjani wethu, but ke all in all ndaphela ndithatha lo lantuzana lo Mahindra, ndaphuma kulo EcoSport, ndavele ndazonda kwa EcoSport leyo. Yes. Kwafika ke ngoku ixesha loba funeka ndimkile ke ngoku kwaSteven. uSteven sorry guys, uyandiqokelela, ndifana nomntanakhe, akuseyo relationship mos ngoku lena. uSteven uyandinasa apha, mna ngoku ndingulo uyileyoyo yomfazi ongathi ngumntana omncinci ofuneka ndihoyiwe. Andikhali, ndimane ndikhala guys. uThixo ndiyamzonda kwakhona ngelaa xesha uba imoto yam imkele ntoni. Andingakafiki kule idea epositive namhlanje ethi Moya Ingcwele wanceda uyiyeke laa moto ingastati because ngendandifile. Aba bafana banasizi, bakudubula kuphele ngawo, banaxesha laloo nto. Wangumfazi wayindoda, baza kudubula kuphele ngawo, iphele kanjalo indaba yakho. So ndithi ke guys, xa ziya kuba kuzawuphela u-3 months, ndabe ndikhangelela ke indawo because kaloku andifuni khandiplane uba ndizawuhlala nomfana ngoku, funeka ndikhangele indawo yohlala eyam. And ke ngoku xa ndifuna indawo yohlala, ndifuna indawo esecured ngale ndlela. Ndandiyoyika guys. Ndifumana nda-aplayela ke enye indlu ePlumstead. Yayintle ke indlu yabantu, isandorenovathwa, isecured ngendlela esisimanga. Sorry guys, isecured indlu yakhona. So xa ndijonga mind ke iprice yalaa ndlu, uthini uZuki, ungcono mntase uyakhala, yeyi ziyandehlela kodwa iinyembezi dololo. Yitrauma Zuki kwakuleyo yoba ungakhali. Let me tell you that womile ngaphakathi because kaloku ziyakwehlela ezi zinto, uzudinwe mntasekhaya. Mna ke ngoku ndingumntu wenyembezi kwamna, so yile nto undibona ndimane ndikhala even ngoku ndingumntu wenyembezi. But akukho right ke nongakhali because ulimele ngaphakathi kahle. You do need someone to talk to. If you want to talk to me, I am here. Ndiyakucela nje uba uqonda uba ufuna nje umntu okukhuphela, use me mntakwethu ngendlela okwazi ukundisebenzisa ngayo, ndikumamele, ndikucebisa apho ndikwazi ukucebisa khona, because we need such people today abazokuma nawe. So mna I am so grateful there was Steven ebomini bam at that time. Wayimela impilo yam uSteven. Wangumfana nje, wayimela indaba, waze wayeka nditsho ukusebenza njengoba benditsho inyanga, wahlala phantsi umfana wabantu enasene nam because wayenexhala loba xa indishiya ndizazibulala. Yes, ngoba uthini Mbali Ezintle edizokiswa wophela ngaphakathi sisi, and that's dangerous, and it is dangerous. uZuki angazibona equleka one of these days engaphinde avuke uZuki because kuninzi okungaphakathi, umzimba uyibambe yonke laa nto. Kuze kube ngcono umuntu okhalayo Zuki kunoba kuthiwe awukhali. Zininzi mntakwethu zikubambile, that's why you are not crying, but i-dangerous. Ungamane ungavuki ebhedini one of these days. Eba nditsho ke ndiyacela uba ubufuna uthetha undisebenzise ngendlela ofuna undisebenzisa ngayo, ndikuncede apho ndikwazi ukunceda khona. Yes, masidluleni ke bantu benkosi. And ndayifumana ke indawo, ndithi ke le ndawo ndandiyifumana guys isecured, indawo ndiyayithanda, it's so beautiful, it's so me, qhafu nje indawo, good. Phaa ePlumstead, i-challenge is i-salary, irent yalapha, half of my salary at the time, imali endandiyipeya kwa-social development as a social worker, yayizawuthatha i-half of my salary. Ndabe ndiqonda uba andisenandaba nemali, imali andinakwaxesha layo, all I need is safety yobomi bam. So babethi i-agent yaphana, no, awuzokwazi uyifumana le ndawo because imali yakho ipeyayo incinci. Guys, I prayed that I do not want any other place, I want this place, Thixo. Kwezi zinto zonke sondenzele zona, make it happen noba wenze njani na, but I want this place and I'm not going to look for any other place. Ndifuna lena qha. Mna ke ndiyadimanda ke guys, uThixo xa caba uyandisokolisa ndifikelela ekudimandeni. Ndidimande ngoba ndithi ndimbetha ngezwi, ndithi uthe wena ezwini lakho masicele wena uzawusenzela. So yintoni enzima ke ngexakileyo uba undenzele, sendixakwezi zingaka zona, ndidisappointed nangabefundisi bakho, amakholwa wakho la ndithetha ngawo. Wayesindisiwe laa mfundisi guys, lo wandenza kakubi kanjena. Abantu abasindisiweyo ke bayasenza endleleni bogqiba bazimele ngoThixo.
imbi into eyenziwa ngabantu abasindisiweyo okanye abantu abakholiweyo bazimela ngoThixo, bayamngcolisa uThixo wethu thina abakholelwayo kuye uThixo manyhani singazange zodlala undize apha. Abantu abangakhonziyo ke ngokubona xa bezazi ezi zitori zaba bantu bakhonzayo basindisiweyo especially bahlala phaa bahleke baqikileke because bayazazi izitori zabo abantu abasindisiweyo ukungalungi kwazo. Ndizawunixelela live bantu abasindisiweyo, niyabahlukumeza abantu abangasindiswanga okanye abangakholwa, niyabahlukumeza because xa behleli phaa babuza uba sizayokhonza uThixo sikhonza ntoni sibe sinazi amabibi wenu eniwenzayo. So zizinto ke mna mntu ke ngoku okwazi uhlala nabo bonke abantu, whether wakholwa, whether wasindiswa, whether wathina, anaxesha laloo nto. Ubungumntu kaThixo qha ndizawukuba kunye nawe, that's me. Andimind noba abantu bangandijaja ngaloo nto, andinakwaxesha laloo nto. Impilo endiyiphilile ndincedwe ngabantu ebebengasindiswanga endleleni, ababesindisiwe babefeke. Kuthiwa kutheni kukufana umcinga, loo nto iyo esasixhosa, bendifuna esasixhosa okanye batshone nomcinga, loo nto iyo. Yes, abantu ababesindisiwe babengekho ukundinceda ngelaa xesha because umsebenzi wabo kuhlala bajajane nabantu. I do want to say this, ndiyitsho nje. Umsebenzi wabo kukujaja, abe umntu kaThixo esithi go through izinto ezinkulu emhlabeni edinga abantu abazomanaye endaweni babame nomntu. Uthini ukhosisisi? Ukuhlala nomcinga, yes, ukuhlala nomcinga, loo nto yiyo khosi. But ndiyafuna ukubaxelela abantu abasindisiweyo uba sinengxaki nabo enkulu. Ndine-enga kahle kubantu abasindisiweyo. Xa ndimane ndiyibuka le nto ndinako ukuba ne-enga ngabantu abasindisiweyo. Ndingene ezintweni ngenxa yabantu abasindisiweyo ngoba bengingakwazi ukuthetha nabo ngoba bazawundijaja kuqala. Ubutheni uzube ne-boyfriend, ubutheni uziyojayiva, ubutheni uzube njani. Kodwa kuyafiwa ngoku, kudingeka umntu encediwe ngoku. Abantu ke abangakholwa bayaziyo kodwa nje uba uThixo ukhona, bama nam abo bantu. So ndifuna unixelela abantu abasindisiweyo, noba ningandijaja nindithini, andinaxesha laloo nto, anizotshintsha nto ekugqibeleni. uThixo yena ngowethu sonke, iphela kanjalo futhi. Ndiyafuna ukunixelela uba le nto ndiyithetha namhlanje ndiyafuna ingene ezintliziyweni zenu, into yoba abantu bayaphela apha phandle bathi go through so much. Nina nilibele kuhlala nobaphathela i-red pen endaweni yoba nibancede, nogqiba nivuke esandeni niye phaa enkonzweni niyophakamisa izandla nizenze holy. Iye indiphambanisa le nto xa ndimane ndiyicinga. Uthini ukhosi? Kaloku ayingabo bonke abathi nkosi nkosi, abanye angels of darkness, nonsense ye-angels ze-darkness. So singena ezintweni ngenxa yabantu abaholi abangakwazi umnceda next person ongena ezintweni because i-red pen, baza ne-red pen kuqala bakumakhe ububutheni uzothi bubutheni uzithi, kodwa umntu uyafa ngoku. Mna ke ndancedwa ngabantu uthi u-Andy red pen, i-red pen yabantu abasindisiweyo especially. Hey guys, ndiyazi uthini ubuli zingcuka zizimele ngeBhayibhile. Yes, so ndiyavukelwa guys xa ndiye ndicinge izinto endithe go through kuzo. Abantu abasindisiweyo babengazange babe khona nam, bame nam kwezaa zinto because kaloku ndandizathi xa ndibaxelela baqale ngondijaja before bandincede. Bathi bendinceda nje babe behambe bemane beqhubeka beyothetha kakubi ngam. Ndiye ndidwanguza xa ndiwucinga umcimbi wabantu abasindisiweyo. Yes, ndiyafuna ukuyichaza loo ndawo. Uzi uthi bazokujaja ke mntakatata kakhulu bagodi apho. Hayi, mna ndinalixesha lojajwa guys, ndadlula apho. Yabona iposition endikuyo, uThixo benza ngamabomi ndidlule kwezinto ndidlule kuzo kwenze uba ndingazoba nengxaki uba ubani uthini ngama. Naxesha laloo nto mna ndadlula apho. Hayi, andikho apho mna. Umntu ofuna undijaja makaqhubeke, okusalayo akho kwanto izawusuka kum. Uzawujaja uphinde uyeke xa udiniwe kundijaja, akho kwanto izawutshintsha. Uba umbomi okusalayo buyaqhuba into endifuna unichazela nayileyo. uThixo akandiyekanga, uhamba nam undibambe ngengalo kule UK. Hayi, undibambe ngengalo. Kwezi zinto ndidlule kuzo ndafunda ukumazi uThixo, ndafunda ukubambelela kuThixo kunokubambelela ebantwini because bayakulaxaza abantu basemhlabeni ungakholwa, ungazazi noba ufike njani kule ndawo ufike kuyo. Yes, ndiyafuna ukuyibeka loo ndawo. Ndahamba ke guys ndayohlala phaa, masibuyeni. Ndiyaziva ndiyonyukelwa. Ndabuya guys ndayohlala phana ke kulaa mzi wam waphana ePlums. So ndathi ke xa ndisichaza isitori sam ndadimanda ke, uyabona wena Thixo, this one you're gonna make it happen. Andazi noba kwawona uza kwenza kanjani. So guys bazawuphinda bathi ke ndiyageza xa ndithetha ngolu hlobo, xa ndithetha ngoThixo. Uthi uzi mandikufolowe ngenxa yenyani lena. Ewe, follower ungene napha kuYouTube, usubscribe, ulike. Yes, uzenze zonke ezaa zinto, ushare zonke ezaa zinto because inyani sidinga yona namhlanje. Sidikwe finish ngamamenemene abantu abasindisiweyo abaholi only ngeeSundays. Ndidikwe finish ke mna ke bububhanqa, mna ndedwa ndizayithetha inyani ndikuKristu ndingaxoki.
sithe sisajonge leyo ke guys, so ndamdimanda ke kuThixo, ndiyayifuna le ndlu, ndifuna enye, ndifuna le, because le ndlu ile nto ndiyifunayo, ndifuna yona ke. Salary no salary, because ngelaa xesha ndangasenaxesha lamali guys, ndanexesha le-safety yam kuphela. Uthi uAndy, uThixo will never disappoint, and zange ndidisappointe ke this time. Njengoba bendikhalazela ngapha uba imali yam incinci njani njani, mna ndithetha noThixo ecaleni uba wena Thixo you're gonna make it happen, andikhathalelanga noba wenze njani kwa wena Thixo, make it happen. So guys, uThixo ke waphakama ke kwakhona. Uthini uKhosi, nam ndiyakufolowa ngoku, ndikuthandile ngenyaniso. Bethunana sidinga abantu abathetha inyaniso, sidikwe finish ngamaphixi-phixi, abaholi ecaweni kuphela sidiki. Mna ndedwa ndidikiwe, andazi omnye umntu, ndidikwe finish ngabo ubhanqa obo. Kufuneka kuthethwe inyani, zibekwe apha etafileni, because abantu bayaphela zidepression. Nam usebenza ngabantu everyday, izinto abantu abathi go through kuzo zidinga abantu abazawuma nabo, hayi abantu abazawakorekisha nge-red pen ezimdaka. Ndiyafuna ukunixelela loo nto, ndingayifihlisi, ndiyithethe injalo. So mna ke ngoku into eyenzekileyo phana, bathi aba bantu mandimotivate, ndibhale ileta kule agent yalaa ndawo ndandithe ndiyayifuna, le ndithetha ngayo ecaleni noThixo, uba Thixo wena you're gonna make it happen. Hayi ke i-agent yakhona basiva istori sam, ndibachubela intlungu yam uba ndisuka phi, kwenzeke ntoni. Njengangoku ngelaa xesha ndandingaphangeli ke, ndandisahlala endlini, ndibethwa yile depression, ndityeso ezaa pilisi zindiyobisa ngapha, zindenzela into ezibukayo ngenxa yomntu osindisiweyo, namntu osindisiweyo ongumfundisi. Ndiyafuna uyibeka loo ndawo. Xa ndiliva ibali lala mfundisi ndilishiya ngani? Xa ndiliva ibali lala mfundisi, laa mntu wayebanjiwe guys for 15 years, waphuma ejele. Laa mntu wayebanjiwe nje. So laa mntu wayehlala kwelaa cala lapha koomaSide C. So uphuma kwakhe ke ekubanjiwe wazixeba uzayokhangela indawo kwi-area angaziwayo kuyo. I-area angaziwayo kuyo kuphana ke emaqhiyeni phaa kula East Refere, wafika wayohlala kuyo. Waqhuba ke laa mshimbilelo wayewuqhuba phana e-East Refere. So meaning ezaa moto zazininzi phana esithi zezebhizinesi, zimoto zabantu ezihamba ziyogcinwa phana kulaa yadi yakhe. Sunday amakholwa asindiswe angenawo umoya wokusensa izinto xa zingekho right, babeqhubeka bekhonza. Laa moya wam wawuthi nantsi inkonzo next door, noba ndixolela ungayi enkonzweni okanye ndidrayive noba nepetroli encinci ndiyotshona kwiinkonzo ezikude, ndibaleka laa nkonzo wam, umoya wawuvukelwa, uthi awuyi wena ukhonzi phaa, uzoya phaa. So zavela ke amanyundululu walaa mfundisi guys, ndidlule ke ngoku laa mfundisi, undilimazile umfundisi, ndiphelile ke ngoku ndilaa nto ndiyiyo. But ke imoto ndaphela ndithatha leya yakwamaHindra endithetha ngayo, ndaphuma kulo EcoSport, ndaphuma nje. Yes, so impilo ke guys iyaqhubeka. So uThixo ke wavuma naye ngapha neza agent yenzeka iplani, ndayifumana le ndlu guys. uSteven ke ngoku again usenale meme indimu. uSteven ndiyoyika ulala kule ndlu, kulaa flat ke yayiflat enkulu, kulaa ntuzana complex enkulu apha, I think yayina 2 units ezantsi, 2 units phezulu. So yayisandorenoveyithwa ke guys, kukuhle. So ndafika ndihlala ndedwa ke phana, the whole building kuhlala mna. Hayi ke ndandingoyiki, ndibeligeza, ndimfonela everyday uSteven yiza izohlala apha nam. Jonga wayefumanekile uSteven guys, ufumanekile umfana wabantu. I-relationship yaye kuba i-relationship, wangutatam, kwafuneka akhawuleze abe ngutatam abe ngumamam. Sorry, izinto uSteven endamfaka kuzo ngelo xesha. uSteven ke will do it ke, because kaloku uyamthanda umntu wakhe, uyafuna nokunceda. So abuye umfana abantu, ndimbone sometimes uba this guy akasathandi. Uyazi mos umntu ubuya adikwe kwayena, ndandiye ndimbona uba uyedikwa. So xa ndizolala ndedwa kulaa ndlu ke guys, laa ndlu yayine ecango leglasi. Elaa cango leglasi kuSteven xa engabuyanga phana, ndandingoyiki ndiduduzela, ndithatha ingubo ke guys, ngandiqabakazi, ndihambe ndiyovala phana laa glasi, because kaloku ndiyoyika ingathi ukhona umntu ondikrobileyo. Ndikrotywe ntoni? Ndikwa-first floor guys. Itrauma abandishiya nayo abantu abandihayijekhayo, bandibeka igani ebunzi. I think into yandihlukumeza more than anything else kukuphoxwa ngumntu ebendimthembile, umfundisi lo ndithetha ngayo. Bubuhlungu bobekwa igani entlokweni because imoto yayingasenandaba. Bubuhlungu uba ngelaa xesha ndandifile uba uThixo iyawa yintoni, Thixo utheni uvume imoto yam ithathu. Yes, but ke namhlanje ndiyatsho guys, ndithi thank you Lord for ukuba imoto ingastarti ngalaa mini, because ngendandifile. Babengazondiyeka abafana as much as uba nam ndandibala uba ndizawukhwela komnye wabo ndimbulala uba uyabulaleka, because ndandingasenandaba mna kuqala. Ngoku ndithe mos ndinobukhwenkwe, niyikhumbule loo nto. Imoto futhi ndiyayithanda, imoto ndiyayiqhuba mna, ndidlale ndandizamkhwela laa mfana kuphele ngaye. Kanti kwakungazophela ngaye qha ke nam ndandizawuphela, but uThixo wathi no, iphela la, yonke le plan onayo entloko ndizayistopha la. Ndasinda kanjalo ke guys.
So laye lihamba ke ixesha ndiye ndihlala ke kule ndlu ilapha ePlumstead. You know, ndiyaqhubeka ndimane ndithandaza ke kancinci ndiwikhe emoyeni guys, ndiwikhe ngendlela esisimanga. Ndithi ndiyafuna umthandazo uThixo kunzinyana, sendirongo man, ndiyadimanda nje umsebenzi wami kuThixo ngoku. Xa ndifuna into ndiyadimanda, ndidikiwe mos ngoku. So ndithi ke guys, into eyenzekileyo ke phana, njengoba ndithenge le moto, ndiyithathe le moto le Mahindra intsha. Yayintle imoto yam guys, big car, 7-seater, red car. Abantu abakhona kuFacebook wam okanye abandifolowushayo kuFacebook, if you go through my pictures you will see leyo moto leyo. Yayi-powerful ke laa moto, idlula nditsho nala EcoSport. Mna ndiyathanda masi-long distance, so xa bendidrayiva laa moto bendiziva ndinepower xa ndihleli kwesa stering, kuvakala uba ya ndabe ndiqonda ke enkosi bawo. Uyamazi enkosi bawo, kuthe kanti wena ufuna ulungisa undinike izinto ezingcono. Yayingcono ukufa laa moto, but ke abantu bayamjongela phantsi uMahindra ngenxa yegama. Phumani kuloo mikhuba yokujaja iimoto ngenxa yamagama. Laa moto inepower ukufa, iyakuthatha ikubeka endaweni uzodlule zonke ezinye iimoto apha endleleni. Xa ubalekisa iqhube, iyahamba laa moto, inamandla. Awutshintshi igiya phana njengala EcoSport. Xa ndidrayiva ku-long distance kwafuneka mane nditshintsha, ndiye ko-2 ndiye ko-3 uze xa inyuka iqina ifike isindwa. Laa moto yayingasindwa, yayihamba qha izule. So yes, ndiyafuna unikhupha ekujongeni amagama ugqiba ujaji ngenxa yegama. So ndiyanifundisa guys, mna umsebenzi wam kukunifundisa ngobomi. Mamelani ke. Ndaqhubeka ke guys, ndahlala ke kule ndlu yam. uStephen noko ndaye ndiqhela ke ngokuzihlalela kule ndlu, ndaye ndimnika itshansi umntana abantu uba makahambe anze into zakhe. Ndaba ndedwa ke ngelanga elithile. Uthini uZone? Uthi Bethuna Bethuna mani, wazithuthuzela ngeMahindra. Ndazithuthuzela ngeMahindra, yapopa iMahindra ke sweet, yapopa iMahindra. Yiva ke ngoku wena usathana ke ngoku yena akazondiyeka, uzixelele. Unam nje usathana naye akandiyekanga. Whoa. Ndithe ke ngoku the other day guys, ndiyadrayiva. uStephen ke ngoku useyekile ke ngomane sisa apha endlini. Ndiyadrayiva ke guys the other day, inoba ine-2 months le moto ngoku ikhona. Xa ndidrayiva, hayibo, xa ndisithi endleleni guys iyayeka imoto. Hayibo, imoto brand new, iyeka kanjani ke ngoku? Kwenzeke ntoni? Xa ndibakathi ndiyastarta inyakazi imoto. Uthi uZone, sendiyifundile into kaZone, uthi elaa gama ndingakwazi ulifunda guys, ndixoleleni. Uthi akufuni ulala engamdanga, andazi uba okay. Anyway, ndithi ke guys, ndathini na, chazani ndikhumbuzeni. So ndithi ke yama imoto guys. Xa ndithi andakhala guys, andakhala. Ndandingumntana osensitive ke ngoku, yonke into iyandikhalisa mani, ndisensitive nje. Ndathi ndisalantuzile, ndisamile, ndiyakhala. Ndikhona omnye umfana endandisebenza naye, wayendithanda kakhulu ke uMateyi, bethunana emsebenzini, wayicolleague yam phana e-social development eWynberg. Wayendisapota kakhulu uMateyi, wangu ndafumana ubrother. So ndinabo ke ndithe nentlantla mnamosi yoba izinto ziflowe, imali iyandithanda ngapha, abantu bakaThixo bayandithanda. Bayeka aba bangandithandiyo, andinalo kwaxesha labo. Aba baye bandithande ke, baye bandithande ngeentliziyo zabo ke shemnyhani. So uMateyi ke waba ngubrother wam ke guys, wandinceda apho. Wafika ebaleka ezotshekha le nto yale moto. Sifonela kwaMahindra, wathi xa ingena nayo uyayizama, ithule imoto ithe cwaka. Yazi safonela abantu bakwaMahindra uba nantsi situation, nithanda njani uba abantu bakwaMahindra bathi xa bengena bona bengena emotweni beyidrayiva imoto, yasuka imoto. So ibigezela mna laa moto noMateyi. Bayithatha imoto baye besithi guys, akho nto erongo kule moto. Kwabe kungekho nto irongo nyhani guys emotweni, qha nje usathana wayephezu kwam uba ufuna ukundingcungcuthekisa, ubumnandi obopha emhlabeni ndingazani nabo. Ndithe ndisajonge leyo ke guys, ndiyazicenga, ndiyabuyela kuye uThixo. Kubuhlungu kunjalo, ndimane ndithandaza guys, ndimane ndithandaza. Ndiyazikhonzela phaa endlini, akho nto, ndiyazikhonzela. Ndiyabonqena abazalwane ngelaa xesha. Andinayo i-energy yojajwa ngabo nezi zitori zabo zinintsi. Uthi athi usathana ave isile laa nonsense ndichazele mna, isukufa laa doti. But ke uhlala uThixo igqibela kuzo zonke ezi zinto. Ndinichazele ke ngoku mna guys, selizawuphela ixesha lam, ndisele no-6 months. Ndiyacela ningathi ndenze enye, ndiyanishiya nyhani namhlanje. Sekuze kubetha u-2. Okay, ndithi ke guys, ndilantuzile, ndenze njani na? So ndithi ke the other day ndilele ke phana endlini. Ndiyakhumbula uba intliziyo yam ibuhlungu, ndihlukumezekile ngabantu basemhlabeni. Ndihlutshwe ngumfundisi, ndahlutshwa ngunisi wam endandimthathe ndahlala naye, ndimenzela zonke izinto, ndimtrita njengomntanam, ndisacrifayisa zonke izinto endinazo emhlabeni, ndisenza sure uba akashoti nganto. Kanti uyandipikica ngapha, uyandichuba, undenza zonke into ezikhona emhlabeni. Wathi esuka apho kwazitshomi zam ezi zonke, yayizitshomi zethu,
uthini uzukiswa uzophinde ube live nini sisi. Kuzawufuneka ndihlale phantsi izoke ndiye ndihlale phantsi after ndirekhodile ndicheke ischedule sam sizawundimisa kanjani na. Normally ndiye ndithanda urekhoda phaa ngee-Saturdays around 12 o'clock ukuya ko-1 o'clock. So ndizawuposta nje wena as soon as uba ndihlala phantsi nengqondo yam ndibone uba sizawuphinda sibe namandla kanini na for uba siphinde siqhubeke. Yes, so ndizayiposta ke idate elandelayo uba sawuphinda sithethe nini na, because ndiyafuna uba nide nizofika nam apha e-UK nibone uba uThixo uye wandinceda kanjani, wabutshintsha kanjani ubomi bam. Ndiyafuna side sofika e-UK qha ingxaki andikwazi uzishiya izinto zase-South Africa, funeka ndizikhuphele zonke ziphelele. Yes, so andikwazi njengoba ndingakwazi ukukwenza isession eyi-1 funeka ndimane ndenze isession. Normally ndiye ndenze isession eyi-1 ndenze phaa ko-30 minutes to 45 minutes to an hour, but ndiyanotice ngoku last week ndiphele ndisenza ii-sessions eziyi-2 ngemini eyi-1, nakule enye iveki kuphele kuba njalo. Namhlanje ndenzise ii-sessions eziyi-3. Andikhali ke sana because uThixo iprogram eze ngoThixo lena, so uThixo ufuna uyiqhuba ngolu hlobo andinakwangxaki. Yes, masidluleni ndikhawulezise ndiselele no-4 minutes. So ndithi ke ngoku mna guys ndithe ndisalele ke phana endlini yam the other day kuloo 2018 ndithe mos igift, xa unegift igift ayikho senkonzweni, igift isemntwini. Ndithe ndisalele ke ngaloo mini phana endlini yam, ndihlala kule ndlu ndilonely guys, ndihluphekile mani, ndingumntana ohluphekileyo. Bonke abantu bayandiphoxa endithembele ngabo, neetshomi zam zelaa xesha zonke zazindihleba nazo zisenza izinto ezibonakalayo. So after ndifumene le ndawo yokuhlala ephana ePlumstead, hayi ke bahlala kum bandichuba straight uba uyaxoka lona uyathakatha, uyaxoka lona uthwele, wenza njani yena uba izinto zakhe azifumane lula kanjena, ngokubuka ngokunomzi omkhulu thina sinamizi. Zazininzi ke guys izinto ezazithethwa ngam ngelaa xesha, phofu bengazithethi bodwa bezithetha nonisi lo wam. Ndinichazela mna ngabantu basemhlabeni, the very same person ebendimncamela zonke izinto zam, ndisonga izandla mna ngoba ndithanda yena, ndifuna uba angashoti nganto. Including ezo friends zam nazo ndibenzela izinto guys. Sometimes ndidrayiva ndiye ezindaweni engafuni ukuya kuzo kuba iitshomi zam zazingenamoto, ndiqonda uba andifuni uba ngathi mna ndingulo uzenza ngcono ngoku ngoba ndinemoto. So ndizenzile izinto endingafuni ukuzenza kuba ndiqonda uba ndenzela u-next person, but indawo endikuyo namhlanje sozophinde undibone apho ndenza into efunwa yintliziyo yam endiyibona bihambelana nam. If andikufuni ukuyenza ndizokuxelela live andizoyenza. So silapho ke guys ngoku. Andinandaba uba uzawuva kanjani u-next person xa ndisithi uno nguno, because aba ndandithi yes kubo sendiva uba kubuhlungu phakathi entliziyweni andithandi, hayi bahamba nam straight emhlabeni ndigrand. Mamelani ke guys, ndilele ke ngoku apha endlini yam the other day, endive kube khona ubushushu obutshoyo. Ndindedwa mos, ndithi ndile ntombi lonely ngoku eseyihlala ndedwa, andina-friends anantoni, ndingumntana olonely onengxaki qha emhlabeni, onentliziyo ebuhlungu. Ndilele ke ngoku kule bhedi kuthi huhuhu umoya ongathi ushushu. Yabona xa kukhona kuthiwa yintoni ulophu phandle, kukhona babushushu kumane kungathi kudlula umoya oshushu. Kwenzeka into enjeyana ke ndilele kule ndlu yam. Normally bendidla ngotshintshatshintsha ii-rooms, ndiyayithanda ke laa nto. Ndilale kwenye iroom phinde ndizolala kwenye iroom. So ndahamba ke ngolo suku ndayolala erumini yomntana wam, ndayishiya leya yam iroom. So ndilele kule room yomntana wam, kwathi gqike lo moya ushushu ndiwuvileyo apha, ndive eli lizwi litshoyo lithi kum, bhala incwadi. Incwadi uzayibhala ke ngoku ngobomi bakho, incwadi enye uzawubhala. Ndiyathanda ke guys mna ukubhala ii-quotes zeBhayibhile, and ndiyakuthanda ukumotiveyitha abantu, especially kwii-experiences zam endiphuma kuzo. So ndiye ndithanda uba umntu wesibini ave kamnandi xa uphelelwa ngamandla ufunde something positive. Undibhale nee-scriptures zam. Abandilandelayo kuFacebook bayayazi ndingumntu wezi-scriptures, ndiyazithanda kakhulu because ndiye ndizi-aplaye ebomini bam, ndizibone zine-sense. Ndenze kanjalo ke ndiyobhala phandle kwenzela uba ndingatyi ndedwa, nditye nabanye abantu nabo bayazi uba uThixo lo uyakwazi ukuyitshintsha imeko yomntu. Yes, mamelani ke guys. So eli lizwi ndilivayo phana lithi ke bhala incwadi. Incwadi yokuqala ke ibiziwe apha Sufficient Grace and Mercy of God. Eyesibini incwadi kwathiwa Journey to a Peaceful Life. Ndiqonde hayi mani, kwenzeka ntoni apha, nditheni, ndiyathathwa, kwenzeka ntoni? But ithi le nto thatha i-laptop khawulezisa ubhalela amagama ndingekawalibali. Ndiyithatha i-laptop yam ke guys ndibhalela amagama, ndiqonde but ndizawuqala ngapha ubhala incwadi Moya Ingcwele, ndiqala ngapha, ndiyazi mos le nto mna ngokuyenzeka apha. Uthini athi Facebook name please, igama lam athi napha kuFacebook ndinguMercy Makhwelo, napha kuYouTube ndinguMercy Makhwelo. So xa ungena kuYouTube uzawuthi
Messi Makhwelo 326. uFacebook nje nguMessi Makhwelo uzanifumana nakhona ke. Guys, ndithi ke uthini uPenny Gula uthi uzophinda ube live nini because ndiya ecaweni. Ndizawuphinda ndibe live soon, andiyazi manini ndithathe ixesha ndicheke into yoba ischedule sam sibhizi kangakanani na, then ke ndizawufaka kodwa ipost yona apha kule YouTube. What am I saying? Apha kuTikTok guys ngo-2 o'clock ayizokwazi ukuba ndiyidownloade le video ndiyibuyisele back apha. If izawudlula kule hour ndiyayidropha le recording, sizawubuya siqhube kwelandelayo. Ndiyanithanda kakhulu, enkosi ngesupport. Masibancede nabantu bakaThixo guys, baxakekile abantu phandle badinga uncedo. Bye bye, sizawuphinda sibuye sithethe soon.